Iawn, dwi wedi bod yn gweld pethau ar Facebook a YouTube a bethau ynglyn â'r Capel Bethania yn Pistyll, Capel Tom Nefyn. Tom Nefyn yn dyn reit lliwgar yn ôl bob dallt. A diddorol. So, ni'n meddwl, swn i'n mynd i gweld rwy'n ac cael chydig bach mwy o cefndir amdan yr holl peth yma. So, dwi wan ar yn ffordd i Pistyll i weld Anwen a gweld, chydig bach mwy, rwy'n chydig bach mwy o cefndir a chydig bach mwy o hanes. Fel da ni'n dallt, mae tai ha, ail tai, yn broblem mawr, a mae wedi bod ers stawlwm. A oherwydd y Covid mae pethau, dwi'n meddwl bod hynna wedi codi mwy o bryder i bobl. So, gawn ni weld, a'i weld dwan, ac welon i chi wedyn, ia. Diolch yn fawr. So, ar y ffordd ydw i i Pistyll, dwi wedi dewis y diwrnod gorau i wneud hyn, i fyd ydo. Iawn, oce, na i roed update bach i chi ar y ffordd fel da ni'n mynd ymlaen yn yr leibais y bethau. Ac gweld lle da ni arni. So, ia, diolch yn fawr, am wan. O, ia, da ni yn Pistyll wan. Ar y daith yma, o'n i sylwi'n lot o caravans, lot o tai ar werth y bethau. Da ni yn mewn ardal, prydferth, ond be di cost y prydferthwch na de. So, colli cymuneda, colli tai, colli gwaith, colli sgolion, lot o bethau, mae'r impact o'r pethau yma, pobl yn prynu'r ail tai yma bethau, yn, wel, mae'n dinistrio cymuneda bach, a sut wyt ti'n mynd i newid y pethau yma? Bwriad y hwn i fi ydy jyst codi gwybodaeth, ac a cael chdi bach mwy o cefndir a hanes un lle, ond mae hyn yn digwydd yn bob man yn Gymru, dim jyst yn Gymru, mae'n digwydd yn bob man mewn llefydd ar hyd y wlad i gyd, a dim jyst y wlad yma chwaith. So, dwi bron iawn yna, gawn ni siarad y fanwyn wedyn. Iawn, oce, okay, gymryd i'n fanna, iawn, diolch yn fawr. Oce, okay. Da ni'n mynd bell o'n awan, o'n i'n meddwl sy'n wedi cael stopio'n gynt, ond ma'n i capal Tom Nefyn, ac sy'n digwydd, so na gyfarfod efo Anwen wedyn, ac gawn ni glwach di bach mwy. So, ydych chi'n gallu gweld lle hyfryd. Hwn di'r capal. O, a beth gynna ni fe yma. Nid diw Cymru ar werth, da. Else it's not for sale. Dwi o'n Pistyll llwan efo Anwen, dim gwychod am bus ydyn ni, gwychod i rhywbeth digwydd go iawn, da ni, go iawn. Capal Pistyll efo na, Capal Tom Nefyn, tu ôl i ni efo ma, ma na tai, ti eisiau sôn chyd bach am y tai yma? Ie, yeah, ma... Sorry, helo, sy'n gwych ti? Helo, dych chi'n alw iawn, pawb yn iawn. Diolch ffilm oedd yma, yeah. I ffilmio, a sgwrs o felly. Mae'n rhaid bod am achos y capel erbyn hyn. Da ni dechrau'r achos i achub y capel yn ôl i'r gymuned. Er bod cynllun di, bod o'n mynd i ocsiwn efo cynllun i droi'n di ha anna fo yn unig. Sy'n drist iawn. Oherwydd bod o'n adeilad sydd wedi cael ei adeiladu gen yn cyndada ni i'r gymuned. Er mwyn lles y gymuned. A wwan mae'n mynd i gael ei droi yn wbath sydd yn llawn yn cymuneda ni, felly mae peth yn hollol hirt. Ac wrth gwrs yr pwysigrwydd o Tom Nefyn, a be oedd o, na capel Tom Nefyn oedd hwn, a be oedd Tom Nefyn yn gredu mewn, sef hawliau i bobl, ac oedd o'n humanitarian, oedd yn meddwl am bobl. Yeah. A felly, a wedyn y fama, fel y ffil, o'n i'n sôn wrth ffil hwn, mae safla plas Pistyll gynt. Ie, yeah, mae'n just gario mai siarad. A mae safla plas Pistyll. Yn dwi'n somnadwy. So, lawr yma, da ni'n sbio dar fan i. Rhamlo, ti'n cael ei adeiladu.
di cael ei ganiatau er gwrthwynebad pob, dim jyst y pentra, ond yr ardal lleol a plot o eraill, di cael ei ganiatau I fynd ymlaen I wneud pentra gwyliau. A mae bob un heblaw am tri o bedweddall yn sefyll y wag ac ar werth, o ddeutu, dwi'n meddwl mae rei yn mynd am 700 a hanner miliwn. 700. A mae'r lle, a mae yna fwy o dau wedi cael ei dyladu fanna. Na sy'n yna'n gyfa yn pentra Pistyll gyd. Mae yna amoda gen y perchnogion cynt Pistyll Farm wedi cael ei reidannu nhw, bod yr enwa Cymraeg yn cael ei gadw. A'r un o'r pethau cyntaf sydd wedi mynd ydy enw plas ac enw Pistyll Farm wedi cael ei troi natural retreat. Di'r feistri o'ch ti'n dweud, ia? Ia, feistri. Sut ydy'r rei chdig? Felly, ar un adag, mae'n meddwl maith yn ôl y feistri di. Ia. Ti'n capal oedd o bod nhw'n maith yn ôl. A wedyn, wrth gwrs, oedd o'n reit bach fel ti. A benderfynwyd, I droi o'n feistri, oedd gafodd ti dros y ffordd. Y teras I droi yn di capal. Okay. A wedyn, oedd hwn yn cael ei ddefnyddio yn y festri, ac oedd nhw'n cynnal lot o weithgareddo yna. Okay. Dros y bynnu o parties doli, i'r plant y cymuned, a yeah, A hwn ydy'r capal dan sylw. Roedd merchaid wawr yn cael cynnal yna, a lot o weithgareddo eraill. So, gath hwn I adeiladu cyn amser Tom Nefyn? Do. Yn hwn yn 1875. 1875, ia. Dwi'n amma bod na Tom Nefyn marw'n 1958. Ia. Ac I enni... O, wylai, wan lle mae'r plac di cael ei... Ia, fan oedd y plac. Dod o. Mae'r plac di cael ei reid yn rhodd I capal Edan, wan. Oce. Mae ar bedd Tom Nefyn yn Edan. Ia. Byddai pobl I weld o fanna. Ac ar y plac oedd yn deud, efe oedd yn ganwyll yn golio. Ganwyll yn golio. A digwydd bod oedd na ganwyll yn ymwcad I ar y ffordd yma. A mae ni Auction House, South Wales. South Wales? Ia. Yeah. Be di hynna I gyd amdan ta? Nw di'r Auction House sydd yn I werthu fo. Ok. A mae o'n mynd ar auction ar y we rhwng yr 17 a'r 19. Ok. A dyma llwybr I hwn, llwybr gyda ochr y capal. Rwy'n cyhoeddus, ond wrth gwrs mae yna... Ydyn ni fynd at... Ydyn ni fynd mewn lawr. Fel yna ni yn cefn yna. Lle mae'r cefn y capal yma. Mae y dan o dir yma yn cael ei brynu rhywun. Ac mae'n cael ei weithio efo'r capal. Oedd o'n yna cynt. Ydy fel ydy fama, y stafol yma. Lle yn y stafol yma, oedd gweinidog yn cadw I geffyl. Ac pan oedd yn dod I rhywgeffyl yma. Ia. Dyna ydy'r, oce, mae'r olygfa'n wych, a dwi'n meddwl am hynna'n chydig bach o, chydig bach o'r broblem, mae lle mor hardd, ond byddu costa'r harddwch yma, de. Mae bobl eisiau dod yma I cael chydig bach o'r harddwch yma, a chydig bach maen nhw yn gael, cos dyn nhw'n mond yma am cwbl o wsnosa, dros yr ha, neu rhywbeth fel la, a wedyn maen nhw'n mynd. Diolch, harddwch di hwn. Os weli di fanna, mae geif gwyllt o fanna. O, oce. Ai, a weli o. Mae nhw'n dod geif gwyllt o fydden nhw'n dod o nant gwythair, mae nhw'n cerdded dros yr ddynia. A, dade. So, mae'r wel, cysylltiad I fi efo hyn I gyd ydy, efo Tom Nefyn, felly fysa, chwaraw. So ia, chdi bach o hanes Tom Nefyn ys gwni, sgwch chi? Gafo Tom Nefyn I fagin bod Elias yn Bistys, y Lawrlon, ffarm Lawrlon. A fi oedd o'n gweithio chwarae gwylwyr. Fydd o'n y rhyfel byd cyntaf, gafodd o amser eich ffill iawn yn y rhyfel byd cyntaf. Fydd o'n ôl, a fydd o'n gweithio yn chwarae Nant Gwythain, chwarae Reil. Ac wrth gwrs, oedd lawer o gefenco wedi bod yn y rhyfel. Fydden nhw'n troi at ddiw, do. Ia. A dyna sut oedd o lot o weinidogion. Oedd o'n ypreis yn weinidogion ar ôl yr adeg, yn yr adeg yna. A oedd o'n efengol ylwyr oedd o. A fe nath o ddechrau brygethu am y tro cyntaf. Groes yn efyn. A sefyll I fyny yn siarad ar y groes. A wedyn nath o lot oedd o'n brygethu awyr y gorau. Fe rhaid o, wrth gwrs, iddo fo gael swydd yn y math yna. Y waith o rhaid o fynd i'r brifysgol I fod yn weinidog. Ia, Aberystwyth. Ia, Aberystwyth. A wedyn gath Tom Nefyn I gath o'i swydd yn y tympl ynde, Cymru. Ia. Mae yna dipyn o hanes o fanna. Mae yna dipyn o stwr mowr. Ac oedd Tom Nefyn yn
oedd o'n credu mewn pobol. So diolch yn just Pistyll, da ni'n sôn amdan, da ni'n sôn amdan Cymru, y Gogledd a'r ganol. Mae ffordd ddylwynwadu yn yr uginiad ganrif, na ffordd ddylwynwadu, dim jyst yn yr uginiad ganrif, ond fyny at hwn, ddylwynwadu filodd ar filodd o bobl, oedd o'n gymunasol, oedd o'n humanitarian, oedd o'n gynnaf o ot mewn pobl, oedd o'n credu mewn, na ffordd gwffio hawliau'r gweithwyr yn y de, efo'r achos y glod, hawliau tai i pobl yna. Mae'n ffordd yn di, tai teras yn y de, efo llyfr nodiadau, a dweud reit, beth ydych chi eisiau ei drwsio fa yma wan? Be gai wneud i'ch helpu chi wan, a cymryd nodiadau, ac wrth gwrs, nath yr Eglwys Presbyterion mynd fyny, o'i coelio am y peth, a dweud bobl bach di gwneudog i mi fod i fynd drownd yn helpu pobl fel yma yn y llall. Oedd o'n credinol bod pobl, bod o'n bwysig edrych ar ôl pobl, oedd o'n credu mewn cymunedau, a bod bod un o'r pethau eto fo, un o'r quotes sydd aros o'r un o'r tŷ. Fe ydi pwynt cael addoldau mawr crand ac addolwyr yn byw mewn slums. Ia, ia. Bod bwysig edrych ar ôl yn gilydd ydy. Yndi mae yna. A jyst bod yn drist, da ni'n siarach efo capel er mwyn lles y gymuned, oherwydd bod ni gyd... Ti'n newid ddeud o fanna, wan, er mwyn lles y gymuned, a mae... Stori mae ti'n dweud amdan Tom Nefyn yn swndio, mae'n swndio fo person selfless. Oedd. A mae dy achos di yn rhywbeth selfless, diolch mae i chdi yn personol, i gen chdi, mae hwn yn gen i'r gymuned. I'r gymuned, i pawb rhywle i adrodd hanes Tom Nefyn, hanes lleol, ac sa'n neis o'n adwi'n meddwl sa'n mynd i troi y festri oedd yn di capel cynt, yn ôl i fod yn gartra i rhywun lleol. Ie. Mae gyda ni... pobol parcio yn ofnadwy fe yma, tramidedd, mae'n ofarn y ffyr allanegol efo'r capel. Parcio, ges i drafod parcio yna gynt. Fyddai'n parcio fe'r plan bach yn gorfod cyrraedd yn bell fe'n y lôn, a mae'n berig. Ia, ia. Ond cael mynd i'n ei gardd cymunedol, a mae'n awyr angen iddyn nhw. Ia. Beth sy'n dris ydy, mae'r gofymyn i ddweud y dda dros bend o fewn llai o dau fydd. O ia, chydig bach am y gofymding yma. Mae yna tudalen gofynd fi'n cael ei greu i drio casglu arian i da ni wedi setio fo'r 120,000 sydd yn dargais mowr wrth gwrs sef be di'r minimum maen nhw isio yn yr auction i'r auction fydd y capel cael ei werthu yn wrth gwrs a wedyn da ni wedi setio hynna ar hynny mae da ni wedi safio i casglu ron dros 29,000 o'n o fewn llai na 2 fus sy'n danos bod pobl yn wir yn... Mae'n ddiddordeb yn yma a mae pobl eisiau helpu dweud. Oes, bod yn drist bod da ni wedi trio bob dim allan i gysylltu fel pechnogion dod i'n mynd i cysylltu nôl, mynd i'n ffordd da ni wedi... Just iddyn ni gael trafodaeth efo nhw iddyn nhw... Wrth o fynd i auctions gyda ni'n gobaith yn gallu gael o'n ôl i'r gymuned. Ac hefyd, fel ti'n dweud, os dyn nhw ddim yn atab, dyn nhw ddim yn siarad. Dwi'n bwysig yna i gael mynd ymlaen efo rhywbeth. Ie. Os rwy'n... Ti'n gofyn cwestiwn, ti'n disgwyl atab, dwi'n? Ie, jyst gofyn, please, dwi'n sgwrsio fan hyn, da ni'n trio'n gorau i gael yn ôl, er mwyn lles y gymuned, i fedru wneud rhywbeth i dyfodol yn plant ni, dwi? Yn union, ie. A bod o'n... Mae hynna'n dorri colonis bod nhw'n di cysylltu yn ôl o gwbl. Ie. Ac oedd, mae'n edrych yn gyrwyd gan ni, mae'n mynd i opsiwn. Ie. A fathas gyda ni. Mae'n mynd i opsiwn? Rhwng yr 11... Opsiwn online ydi o, rhwng yr 17 ac 19. Oce. A beth sy'n hefyd, da ni wedi wneud lot o bethau, da ni wedi gofyn am help, da ni wedi cysylltu efo nifer o bobl sydd yn ddylanwadu yn y ffordd yn y pethau sydd wedi medru helpu ni. A dos o nef i weld eisiau'n helpu ni, mond y bobl sy'n helpu. Ti'n gwybod bobl sydd wedi cyfrannu a chwarae teg i pawb a da ni'n hynod diolchgar iddyn nhw. Ond pobl fysa chdi meddwl fysa yn medru wneud rhywbeth, dydyn nhw'n wneud yn byd. Sy'n dris. Fel a weli di hi lot o'r amser, so please helpwch ni, bobl sy'n gallu helpu. Ond mae'n jyst yn mor drist oherwydd mae o'n mynd i gael ei droi gymaint o hanes ac ddysgu mae'n ganol yn cymuned ni. Ia, ia. A hwn di'r unig adeilad dwytha iddo fo. Unig adeilad ar sy'n disydd sydd yn dydiodd gros yn y mwy ond adeilad cymunedol. A fysa fo'n dod â gymaint sy'n cyfeddogi bywyd cymuned o'r gymaint yma. Ond mae, ia, jyst gobeithio, da ni'n gobeithio werth. Well, yeah.
Da chi wedi cysylltu efo? Da ni cael cyfarfod efo Busnes Cymdeithasol Cymru yn lŷn a mae o'n neud prosiecta, prosiect fel ma, prosiect cymdeithasol a ffordd fysa ni'n dwi'n ymlaen efo fatha cyfrestru fatha elusen neu pa llwybr fel ei fynd. Hefyd, da ni mewn cysylltiad efo pobl, yr un pobl efo sut i gwneud community shares okay. I fedru cael capel yn ôl fedru gwneud o trwy hynna i godi'r ario, ond wrth gwrs sad, os ydym wedi auction, dyna sy'n dyna di'r hurdle sy'n stopio ni allan ni ddim wneud hynna mynd ymlaen efo pethau fel a oherwydd bod o'n mynd i'r auction i gael ei werthu so higher speed o'r geith i'n diwedd y gan felly de, pobl efo pres. Ti eisiau gadael i fanna? Ti eisiau... Ia, neu jyst ychwanegu bod gennym ni daith gerddat disadwn yma. Disadwn yma? Ia, a da ni'n jyst trio'n gorau wneud pethau bach i gyd. Gwnewch bethau bychan. Bethau bychan. A daith gerddat hanesyddol Tom Nefyn, sef o'r capal. Capal Pistyll, wedyn hi fe bod deilias i gartre fo o'r chwarael. Lawr o'r groes, lle nath o'n gyrthu am tro cyntaf. A wedyn, ymlaen, trwy fod o'n Nefyn, Dwi'n meddwl yn gweithio rhywbeth da o'n i ddweud y gwirth, ac dwi'n gwneud y beth iawn yn dweud ar ddiwedd y dydd, a mae pethau yn digwydd, dwi'n meddwl pobl yn gwneud y bethau iawn. Yn mwy lles pobl, bod o'n dris meddwl bod plant ni, cenedlaethau sydd i ddilyn, yna ffordd mae pethau'n edrych wan, dos am dyfodol iddyn nhw. Na. Dim yn fama. Wel, mae'r dyfodol yn tywyll, ydy. Yndi, a dwi'n credu, a lleithi mi yn coedan dyfu heb reiddiau. A mae hynna'n rhyw peth i pobl hefyd. Mae'n bwysig cadw'n greiddio ac adrodd hanes, a dyna pan mae hynna, mae hanes yna i ddysgu ohonyn nhw, dydy. Yndi. Wel, ti eisiau prydd a ti eisiau dŵr hefyd yn dweud so, allan na'r hanes ydy'r prydd a'r dŵr ydy'r bobl. So mae'r greiddiau yn gorfod signo'r dŵr ydy i cael y maeth o'r ddiar. So, Ffrau'r ddiar i fyny, de. Ffrau'r ddiar i fyny, a gysia ddawr rhywbeth o'r nefoedd. Ia, gwyrth. Ymwyn lles. So, diolch yn fawr iawn am y sgwrs. Diolch i chdi, Ffrau. Na i trio roed hwn at ei gilydd, a wedyn a'i gyrru hwn i chdi. Ac gobeithio ddeitha rhywbeth allan o'n i. A bob blwc efo'r taith, de. Ia, diolch. Gymra snapshots o bethau, ac am roed o fyny. Medru tynnu wedi cael y lluniau a fideo So neis, sa'i wedi bod yn dŵno braf, sa'i wedi bod yn neis gael mynd un neu ddau o lefydd a cael chdi bach mwy o hanes, ond nes i'n dewis y diwrnod iawn i ddeud gwir, dda chi. Ond, fel o'n i ddeud, mae hyn yn codi gwybodaeth am dam beth sydd yn digwydd yn y llefydd mae'n cymunedau ni gyd. Gam yn jyst Pistyll, mae hwn yn cymunedau pawb, mae dan ni gyd dan bygythiad efo yma o rhywbeth sydd yn cymryd drosodd. Diwedd y gan fydd pawb yn byw mewn dinas yn sownd mewn bocs bach ac fydd Cymru yn cael chwarae i'r bobl cyfoethog. Dwi'n mynd i'r dweud y gair, ond na ni. Ia, diolch yn fawr iawn. Diolch. Please edrychwch fyny hanes Tom Nefyn, cos oedd mewn yn dyn anhygol. A dwi'n meddwl bod bwysig dod â'i hanes o'n fyw a be oedd o'n gredu mewn. Da ni angen peth... Dwi'n rhywbeth adrodd i hanes ond, da ni angen cymryd tudalon o'i lyfr o ac be oedd o'n gredu mewn i pobl fyw yn y ffordd yna. Ia. A diolch yn fawr iawn. Diolch fel. Ac efallai gawn ni sgwrs eto rhywbryd. Diolch am wan unwaith. Newydd cyfarfod efo Anwen a cael sgwrs reit ddiddorol, really, dan beth sy'n mynd ymlaen. Ac dwi am hedio adra wan, roi hwn i gyd at ei gilydd, ac gobeithio fel ni'n codi rhywbeth o
gwybodaeth amdan y sefyllfa yma. Really. So, ag diolch yn fawr iawn i Anwen am bob beth, am siarad. So, awe i fi ag adra am wan. Oedden ni chi wedyn. Diolch yn fawr.